se llaman. ¡Te he vuelto, parce! Esta vez, parce, estoy con mi amiga Celia. ¡Lo que me matas! Bueno, vamos a hacer un unboxing de las cosas que nos hemos comprado en la feria medieval del Burgo. Bueno, chicos, empezamos. Primero, esto que me lo he comprado yo, que es de Nina. Es una tienda que tenía cosas súper bonitas. Me querría haber comprado todo, pero es que no me daba. Tenéis que seguirla en Instagram. Ajá. Mira, os pasamos el Instagram. Este es el Instagram, es la tarjetita y el número de teléfono. Hace cosas súper bonitas. Y bueno, yo no tenía cosas para el skincare, yo tenía mis bandas, pero es que no me gustan nada las bandas, porque después me queda el flequillo como así, súper raro. Entonces, mirad qué bonitas. Son hechas a mano. A ver, no vamos a decir el precio, pero caras estaban. Pero valen la pena mucho, son súper bonitas. Se abre muy raro. Luego, yo quería hacerme unas trenzas de raíz con pelo y la señora me quería estafar, me quería cobrar 40 eurazos por eso. Sí. Pero luego me lo rebajó a 25, sí. Pero aún así no quisimos. Sí, porque intentaron convencer a la madre de Celia diciendo, ay, pero si no están tan caras, si las rebajamos ya a 30. Y luego que las rebajamos a 25. Ya. Pero luego al final me dice esta trenza, que aún así es cara, Carísimo. que cuesta 10 euros. Esto yo me lo hago en mi casa gratis. Bueno, esta es otra cosa. Mira qué monos, son llaveritos. Saca el tuyo. Son conjuntos. Son como... Qué monos, son las la Jordan. La Air Jordan y la pelotita. Ay, que lo puse al revés. Son súper bonitos. Estuvo barato. Ya, Súper. sí. Como 4 por ahí. Súper. Un poco más, un poco menos. No, eran 4, sí. Ah, sí. Es 4. Esto es un mini story time porque ahora os vamos a enseñar una cosa que tiene que tener contexto, porque si no, no lo vais a entender. Pues nosotros vamos a un colegio religioso. Y hace actuaciones, todos los de quinto y los de sexto, de primaria, hacen actuaciones al final del curso. Y nosotros de quinto somos coro. Ahora vamos a pasar a sexto y después vamos a actuar, pero bueno, los de quinto éramos coro. Y esta vez íbamos a hacer el musical de La Bella y la Bestia y se nos quedó tan grabado en la cabeza que hemos comprado eso. Estos legos de la Bella. Y ahora los vamos a abrir, a ver cómo son. A ver, vamos a abrir. Bueno, aquí una plataforma. Bueno, plataformas, ¿no? ¡Mi uña! Bueno, estos son las plataformas. Y esta es la Bella. Esta, tira. A ver, le voy a colocar la plataforma. Es que nos sabemos todas las canciones. Pues porque eran en inglés y nos hicieron cantarlas en English, pero aunque es un poco rara porque tiene los brazos amarillos. Y cuando la íbamos a comprar había una que era como... Eran dos, era esa y una medio chueca. Que era como el día del tianguis. Era una copia barata, literal, de la Bella. No sé, súper rara, con los ojos amarillos. Y pues al final me iba a quedar yo con esa. Pero el chico nosotras preguntamos si podíamos cogernos dos iguales y sí, se podían. Mucho mejor. Cámara rápido. Till I saw last time. True as it can be. Mira, se van a dar un besito. ¡No! Belly and friends, then somebody bends, and it's meant to be. Just a little change. Bonjour. Lo voy a parar con mi pie. Yo puedo. No. Chao.